Pekan-pekannya nggak ada di sini. Biasanya kan ada dibagi di jemaat. Kan ada dibagi di jemaat biasanya bukunya. Buku pekan-pekannya itu. Nggak ada. Nggak ada. Di depan pun nggak ada. Tahun ini ya, karena kadang karena masih apa-apa gitu ya. Jemaat nggak dikasih buku itu. Jemaatnya nggak dibagiin buku itu. Hah? Sore kari pe kami. Bapa, nande, anak. Kita kari sanga anak, Permata sanga anak, ras anak Permata. Danti. Nanti Putri ya, responsoria anak ya. Ada responsoria anak, nanti Putri ya. Maju aja, Kak, nggak ada orang nih. Entah ke mana semua Narogong. Ada responsoria. Nanti aku udah ke situ kok, Kak. Enggak, kalau ada responsoria, jemaat nggak ada. Oh, ditulis di situ. Kak, kakak ke sini aja deh. Supaya nanti, berarti kolektif kari aku kan. Ande kok. Mic-nya Putri udah ada kan? Oke, makasih ya. Bapak kari banci ya, Bang. Tadi mic-na saja, mic. Lagi dengan keribuan. Udah. Ya, Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, kita si pulung i bas gereja enda. Bage pe man bandu kerina turang senina kami si ngikuti kebaktian keluarga i bas rumah masing-masing nari. Mari sibenaken kebaktian keluarga i bas wari peduaken enda. Kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukurta ras ikataken bujur man Dibata, i bas Yesus Kristus erkiteken lias ate ras perkuah ateNa, enggo kita itaruhkenNa bengket ku bas wari peduaken i bas Pekan Kebaktian Keluarga GBKP tahun 2021 enda. I bas wari peduaken berngi enda, kita ipersingeti gelahna tetap ngasup mediate kerna hubungenta selaku orang tua ras anak-anakta, mediate kerna pendidiken anak-anak i bas jabunta. Man bandu kemahen Tuhan si mabai kebaktian enda, itaruhken kami kam alu pertoton, gelah ngasup kam nuriken kerna kebenaren ras sura-sura Dibata. Mari kerina perpulungen ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami, Tuhan, man bandu, i bas igejapken kami uga Tuhan nemani kegeluhen kami i bas sada wari enda. Enggo ka banci ilakoken kami aktivitas kami, pendahin kami, baik i bas erpagi-pagi nari, Tuhan, seh ku keraben ndai, Bapa. Janah ngataken bujur pe kami, Tuhan, i bas berngi enda, iberekenNdu denga kesempaten man kami kerina ngawan perpulungen GBKP Runggun si Telu Sada, guna banci ngikuti Pekan Kebaktian Keluarga i bas berngi peduaken enda. Tuhan, ertoto kami kerna kerina anak-anak Tuhan si ikut muat bagin i bas kebaktian berngi enda, man pendeta kami si mbagiken kata Tuhan, bage pe peliturgi kami, pertua kami, Pertua Jesaya Bangun, bage pe song leader, organis, bage pe tim multimedia, terkhusus kami kerina ngawan perpulungen. KesahNdu si Badia si ngurapi kami, Tuhan, gelah i bas kami ngikuti Pekan Kebaktian Keluarga berngi peduaken enda, Bapa, banci ikuti kami alu mehuli, janah banci idatken kami kata Tuhan, guna banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna lingkungen sekitar gereja kami, Kam tetap si masu-masu kerina turang senina kami enda, Bapa, gelah i bas kami mbenaken kebaktian pekan keluarga kami i bas berngi enda, Tuhan, ia pe banci mendukung kami i bas kami ngelakoken kebaktian enda. Tuhan, ibenaken kami kebaktian keluarga kami i bas berngi enda, Tuhan, reh kami man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 367, siendeken kari ayat pemena ras peduaken. Perpulungen mari ras kita kerina tedis. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken jabu-jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si ngkelengi kerina jabunta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita njagai kebadian jabunta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ajarkenlah e man anakndu, persengitilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Ulangen 6 ayat 7. Erpalasken kata Dibata enda, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 124, siendeken kari ayat 3. perbahanen Dibata, silakoken kari secara responsoria, mari sinin bagin-baginta. Ersuraklah man Tuhan, o pertibi kerina. Ola lupa maka Tuhan e kap Dibata, Ia si nepa kita, e maka sikerajangenNa nge kita, kita kap bangsaNa, kita kap rarasenNa. Terpujilah Dibata, seh rasa lalap, dage mari kita rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 368, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Pengakun keluarga i bas kinilangasupenna silakoken kari secara responsoria. Dibata mpersadaken sekalak dilaki ras diberu guna bengket ku bas jabu si badia, si ipasu-pasuna, alu pengarapen sikap jabu e janah guna ingan mempermuliaken Dibata. Uga kegeluhen jabu-jabu i bas jaman genduari enda. Selaku nande pe megatap kurang mediate kami i bas mereken waktu guna jabu, bage pe nehken pengajaren man anak-anak kami. O Tuhan, alemilah kami. Enggo ibegiken Dibata kerina pengakunta. Dibata erngena ate nandangi kalak si ngakuken kinilangasupenna, dingen si nggit mpekena-kena lagu langkahna. Nina Dibata, "Bahan maka pusuhndu si getem ncidahken atendu ceda, adi uisndu saja nge icaingkenndu la kap bias. Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, la kam iukumNa." Meriah ukurta i bas pergegeh si ibereken Dibata man banta. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 248, siendeken kari ayat 4. Bagenda bagin si pemena i bas kebaktinta i bas berngi sendah ibuat i bas 1 Johanes 3 ayat 1 seh ayat 10. 1 Johanes 3 ayat 1 seh 10, iogeken kami man banta, bagenda nina Tuhan. Anak-anak Dibata, nehen uga kelengna ate Bapa man banta, bage belinna kekelengenNa man banta seh maka kita igelari anak-anak Dibata, janah labo gelar saja, tapi tuhu-tuhu me kita anak-anak Dibata. Enda me sabapna maka doni si jahat enda la nandai kita, sabap doni la nandai Dibata. O kam si kukelengi, kita enda genduari anak-anak Dibata. Tapi kuga kita pagi, lenga ipetangkas man banta. Tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia, sabap sidah me Ia bagi si tuhu-tuhuna. Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus, ijagaina bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosa nari, bali ras Kristus pe bersih i bas dosa nari. Kalak si erbahan dosa, ilanggarna pe perentah Dibata, sabap dosa e me ngelanggar perentah Dibata. Ietehndu maka Kristus enggo reh ku doni enda guna ngangkut dosa manusia, janah la jine Ia erdosa. Jadi kerina kalak si nggeluh i bas persadan ras Kristus, lanai iteruskenna erbahan dosa, tapi si terus erbahan dosa, lenga idahna Kristus ntah pe lenga itandaina Ia. O anak-anakku, ola pelepas ise pe mbabai kam papak. Kalak si ngelakoken si ngena ate Dibata asalna i bas Dibata nari, bali ras Kristus pe asalna i bas Dibata nari. Tapi kalak si terus erbahan dosa, ia sikerajang Iblis kap, sabap Iblis e me erdosa mula-mula nari kin. Anak Dibata reh ku doni enda guna engkernepken pendahin Iblis. Ise si enggo jadi anak Dibata, la iteruskenna erbahan dosa, sabap biak Dibata lit i bas ia. Janah erkiteken Dibata kap Bapana, lanai banci iteruskenna erbahan dosa. Enda me lainna anak-anak Dibata ras anak-anak Iblis. Ise si la ngelakoken si ngena ate Dibata, ntah pe la engkelengini seninana, ia labo anak Dibata. Terjeng jenda pengogenta. Ketuan kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Bapa si dem alu perkuah ate, bujur Tuhan, enggo itaruhken Kam kami mengketi pekan kebaktin keluarga berngi si peduaken i bas wari si sendah. Kata Dibata si isehken man kami kerina, bahanlah maka jadi pergegeh kami, ngasup kami ngangkaisa, seh maka ibabai kami pe jabu kami, tetap jadi jabu si ernalem man Tuhan, si dem kepentaren ras pengertin si rehna i bas Tuhan nari. Pengasup kami ngangkai kataNdu, rikut ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. SerayanNdu enda pe Tuhan, i tengah-tengah situasi keadaan paksa genduari enda. Pegegehi Tuhan, guna banci nehken kataNdu alu mehuli man kami kerina. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat berngi si mehuli man banta kerina. Perpulungen ni Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta. Kata Dibata si sehken man banta kerina si jadi renungen i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken enda, i bas Kuan-kuanen 24, Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 7. Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 7, iogeken kami man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Ma sibahan kin lebe rencana si mergermet, ope denga kita lawes ku bas pertempuren? Reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinen menang. Kepentaren meganjangsa guna ierti kalak longor. La lit belas-belas kalak bodoh, tupung kalak melasken perkara-perkara si penting. Terjeng jenda ogenta, Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh ayat pepituken. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, temata i bas berngi enda, jabu si dem kepentaren ras pengertin. Tentu si maksudken i jenda e me kap jabu kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus. E me kap jabu kalak Kristen. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, jabu kalak Kristen, jabu kalak si erkiniteken man Tuhan, e me kap gereja. Jadi gereja genduari labo terjeng gereja i bas ingan enda saja, i rumah pe, rumah inganta tading, e pe jadi gereja, sebab i bas masa pandemi enda, adi siperdiateken, nterem nge kita si ngikuti kebaktin i rumah nari, bagi i bas paksa genduari, i bas kita Pekan Kebaktin Keluarga enda, sektor Narogong si ngikutisa gereja nari piga-piga banci pulung. Teremen nge rumah nari kita ngikutisa, em gereja ningen e. Jadi rumah, jabunta, e me kap gereja si kitikna. Bapa, nande ras anak-anak, e me kap bagin i bas gereja, malahan kita sendiri e me kap gereja e. Ya. Jabu kalak Kristen e me kap ingan nehken pengajaren kerna si mehuli. Jadi jabu e jadi lembaga pendidiken si pemenana man anak-anak. Sabap i tengah jabu me pemena anak-anak beluh ngerana, i tengah jabu me pemena anak-anak ngejapken kesenangen ntah si mesui. Ya, pengajaren kerna ertoto, pengajaren kerna Dibata, i bas orang tua nari me kerina pemenana. Jadi jabu e me kap ingan ersembah man Tuhan, ingan ngorati kata Dibata, e me kap jabu si erkiniteken man Tuhan Jesus. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, jabu kalak Kristen, jabu si erkiniteken man Tuhan, em pe si igelari alu jabu si dem kepentaren ras pengertin. Ya, jabu si dem kepentaren ras pengertin, sebab memang kepentaren e bena-benana e me kap i bas erkiniteken, ntah pe erkemalangen man Tuhan. Si isehken penulis kitab Kuan-kuanen, ya. Jadi kitab Kuan-kuanen enda memang materi pengajaren, materi pendidiken si isehken i bas jabu pelin-pelin e kerina. Pendidikan moralitas, i bas pasal 1 nari seh pasal 31, em si niajarken. Ya, sehingga muncul kecerdasan spiritual, kecerdasan emosional, e pe arah e kerina banci sipelajari i bas kitab Kuan-kuanen enda. Jadi jabu si dem kepentaren ras pengertin, jabu si erpalasken kiniteken man Tuhan Jesus. Janah i tengah jabu si bage rupana pe, icidahken keleng ate Tuhan man nterem jelma, jabu si setia ndalanken kebenaren Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kai si isehken penulis kitab Kuan-kuanen enda man banta? Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 4, lit dua bagin si banci sipelajari. Ya, ada dua hal yang hendak disampaikan penulis kitab Amsal bagi kita semua. Si pemena, jabu, jadi jabu i jenda, e mekap jabu kalak si erkiniteken man Tuhan, ya, si dimaksudken. Sebab melala ka nge jabu si maksudken i je labo jabu kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus. Jadi adi i bas kitab Kuan-kuanen enda, jabu kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus. Ya, jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Jabu baik secara keluarga, bapa nande anak-anak, bage pe jabu secara fisik, rumahna bage kira-kira. E ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Adi kepentaren ercakap kerna erkemalangen man Tuhan. Artinya melibatkan Tuhan dalam peran serta apa yang kita lakukan di tengah-tengah keluarga. I bas pebelin-belin anak, i bas erbahan perencanaan kai si nilakoken i bas jabu, libatken Tuhan. Ya, libatken Tuhan. Kepentaren e maka pemeteh kerna Dibata. Jadi, pelin-pelin Dibata si erkuasa, si erdolat i tengah-tengah jabunta. E maka, kai si nilakoken kita? Apa yang hendak kita perbuat ketika menghadapi berbagai tantangan dalam kehidupan juga? Libatkan Tuhan di dalamnya. Ya. Pengertin si imaksudken i jenda e maka pemeteh kerna si mehuli ras si jahat. Jadi kalak si pentar, si erkemalangen man Tuhan, ibereken Dibata man bana pengertin, itehna enda mehuli, enda la mehuli. Ya, enda banci ilakoken, enda la mehuli ilakoken, sieteh. La terjeng pemeteh saja jine. Tapi juga dilakukan dalam kehidupan. Adi sieteh la mehuli, ula lakoken. Ya, adi sieteh mehuli, lakoken si mehuli e. Ya. Jadi labo terjeng hanya teori saja, tapi teridah i bas perbahanenna tep-tep wari. Jadi i bas ayat 3 seh 4 enda melala je kita ercakap. Hikmat dan kepandaian yang dimaksudkan adalah kecerdasan spiritual. Ya, kuga kita ersembah man Tuhan, kuga kita ernalem man Tuhan, setia ngorati kata Dibata, setia erdalan i bas dalan Tuhan. Ngorati kata Dibata, e teridah i bas perbahanen kegeluhen tep-tep wari, kecerdasan moral. Ya, sebab lit kang kalak tehna kata Dibata, beluh nehken kata Dibata, ya, tapi i bas perbahanenna labo ka lakokenna kata Dibata e. Labo ka ilakokenna kata Dibata, tehna nangko e enggo nalahi kata Dibata, tapi nangko ka nge ia. Kalak Kristen, ya. Gelarna kari gelar kalak Kristen, tapi nangko. Gelarna gelar kalak Kristen, tapi muat si la jadi baginna, korupsi maksud kami misalna. Itehna nge, tapi ilakokenna. Jadi, kecerdasan moral yang merupakan buah dari kecerdasan spiritualitas, e la teridah. Tapi kalak si ernalem man Tuhan, cerdas spiritualitas, cerdas secara moralitas. I bas sikap kegeluhenna tep-tep wari pe e teridah. Cerdas secara mental, ngasup ngalaken erbage-bage kiniseran. Tetap teguh di dalam Tuhan dan cerdas intelektualitas. Ertina nggit makeken waktu, dapat memanage waktu dengan baik untuk belajar. Ya, untuk belajar dengan baik. Orang sukses bukan karena IP-nya 4, tidak. IP-na 4 pe lenga bo tentun jadi orang sukses. Nterem kalak la IP-na 4 atau hanya tamat SMA, tapi bisa juga menjadi orang sukses. Bas negaranta enda me lit. Ada menjadi menteri. Ya. Jadi, labo ukuran kesuksesan harus intelektualitasnya dapat IP 4, nilai A semua, tidak. Tapi akap kami i je perlu kerja keras, perlu disiplin, apalagi erkemalangen man Tuhan. Jadi senina ras turang i bas gelar Tuhan, i bas jabu, pentingnya disiplin dalam keluarga itu harus kita terapkan. Ya, diberikan disiplin bagi anak-anak agar tidak jatuh ke dalam keinginan yang menghancurkan diri. Contohna, masa pandemi enda akap kami, satu masa reformasi atau revolusi bagi diri kita guna banci ngelakoken kata Dibata alu mehuli. Misalna i bas mereken disiplin man anak-anak, ya. Kami pe jadi tantangen kami i bas jabu. Masa genduari, masa saat sekarang ini, anak-anak yang belajarnya daring misalna, me bage, itu jadi tantangan man orang-orang tua. Ya, man orang tua. Bage pe man tim pengajar. Banci kap ndukari online belajarna. Zoom ningen atau Google Meet, semua tutup layar, tutup video. Dosenna pe tutup video, uga kapndu bage erlajar ya. Banci kap janah toilet, janahna medem-medem. Banci kin kapndu fokus erlajar bage? Ya. Apakah demikian cara kita menjalani kehidupan dengan baik pada masa sekarang ini sebagai orang percaya kepada Kristus? Akap kami lang. Amin pe terkadang dikatakan situasi keadaan yang sedemikian adalah salah satu bentuk teori kepercayaan, saling mempercayai nina. Artinya mempercayai, ya, dosennya tetap ada di sini, mahasiswanya pun duduk baik di tempatnya walaupun menutup video. Banci kin si jamin bage? Lang. I bas kita erkebaktin pe mon bage, ya, kebaktin tutup layar dengan tutup layar, kuga ateta je banci. Ya, apakah demikian? Apalagi i bas ersembah man Tuhan, ya. I bas ersembah man Tuhan, mehamatlah kita. Mehamatlah kita. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ikataken ndai, bereken disiplin man anak-anak masa genduari enda, selain ndai si ikataken kami, anak-anakta si kitik denga, belajar online, dunia atau gadget itu ada di tangan. Siakap kari erlajar kepeken lang. Ya, siakap erlajar, kami pe i rumah bage kang tantangen kami. Dua anak-anak i rumah me bage. Ya, masih pertemuan di sekolah hanya 2 jam, sekali ngenca seminggu, deba dua kali, hanya 2 jam. Selebihna rumah nari. Siakap kari ia tutus er-Zoom. Kepeken adi sitadingken gantina kang Zoom nai ras si deban. Tutupna ka lebe Zoom-na ndai main kai ia bage kira-kira. E maka perlu ka dampingi ka rusur. Waktu pe enggo ka harus ka ku je sibereken. Ya. Jadi bagem kepe tantangan-tantangan dari segi pendidikan, belum lagi dari segi ekonomi yang kita alami. Puji Tuhan sudah semakin lebih baik pada saat ini. Megenggeng kita ndalanisa, banci kang sidalani alu mehuli. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, ya, pentingnya disiplin dalam keluarga man anak-anak bagi kai ndai si enggo iogeken bas invokasio, Ulangen 6 ayat 7 nina, "Ajarkenlah e man anak-anakndu, persingetilah rusur, subuk kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin." Jadi mereken waktu, mereken kesempaten, mereken dirinta guna ngajarken si mehuli man anak-anak. Mungkin tidak lagi hanya orang tua, gereja juga harus berperan. Ya, gereja juga sudah harus berperan i bas mendampingi anak-anak mereken pengajaran selain dalam hal sekolah minggu, ya. Misalna, si lit waktunta, apakah anak-anak Permata, ya, atau kita orang tua si deban yang bisa mengajari anak-anak, anak-anak si langa beluh baca, dibuat kelas baca, me banci. Melalui Zoom misalna, banci kang. Ya, kelas baca buat anak-anak yang belum bisa baca atau bisa pertemuan. Atau kelas baca Alkitab. Supaya nggak hanya main gadget saja anak-anak di rumah, banci kang e silakoken. Jadi banyak hal yang bisa kita lakukan pengajaran bagi anak-anak. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, di tengah-tengah keluarga yang menerapkan pentingnya disiplin, terlebih erkiniteken man Tuhan, tek kita maka keluarga si bage ndatken pasu-pasu Tuhan. Ya, keluarga yang mendapatkan berkat Tuhan. Si ikataken i bas bahanta enda, i jenda, maka kelengkapen material melalui benda-benda yang ada di rumah yang tertata dengan rapi dan indah, dan semua kelengkapan materi ini diperoleh sebagai berkat dari Tuhan, bukan hasil dari kejahatan. I bas ayat 4, "I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli." Jadi, Dibata masu-masu jabu si tetap setia ernalem man Tuhan. Si peduaken, kai si ikataken i jenda? Nina si peduaken kepentaren ras pengertin i bas ngalaken peperangen. Jadi kalak pentar, lebihen asa kalak megegeh, pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Ya. Gegeh banci minter urak i bas kinituan si erbahansa jelma kote. Gegehta enda banci erurakna, semakin tua kita, semakin berkurang. Ya, tetapi kepentaren tetap ibereken Dibata. Janah peperangen si maksudken i jenda e mekap perbeben si ihadapi kita i bas jabu. Masalah-masalah yang kita hadapi harus tetap ernalem man Tuhan. Janah i bas jabu pe harus lit perencanaan si mergermet si lakoken kita, segelahna i bas ngalaken erbage kiniseran, kita tetap ernalem man Tuhan i bas ngalakenca. Mari sinen lebe sada video singkat, ya, bagaimana menghadapi berbagai permasalahan hidup dan peran Tuhan sangat besar di dalamnya. Mari sinen kentisik video singkat enda. Hei! Ia, senina ras turang, video enda nuriken kerna kuga kita ngalaken kiniseran, persoalan dalam kehidupan, bahkan juga dalam keluarga yang membuat berbagai luka hati dan permasalahan-permasalahan itu sebenarnya bisa kita hadapi dengan kasih Tuhan, alu penampat i bas Tuhan nari. Mari kentisik sinen pemenana nari ya, si ulangi pemenana nari i bas. Iya, jadi senina ras turang i bas gelar Tuhan, film singkat enda ndai nuriken maka persoalan si nihalaken kita banci jadi erbahansa hati kita hancur, begitu kira-kira. Judulnya tadi Broken, ya. Mengalami kehancuran hati. Ya, ketika kita berharap orang lain menolong kita, tetapi ternyata tidak. I je ituriken si tuhuna, kuga kita mindo penampat man Tuhan. Dalam setiap perencanaan kehidupan yang kita jalani, tetaplah ernalem man Tuhan. Dikune la bagi ukur pe reh, tetap ernalem man Tuhan. Kasih Tuhan si mereken man banta kepentaren ras pengertin, pengasup kita ngalaken erbage kiniseran si igejapken kita. Dan kasih Tuhan itu juga bukan hanya untuk diri kita sendiri, tapi man kalak si deban. E maka ndai bas film singkat ndai banci siidah kuga sekalak anak diberu ndai yang sudah mengalami kehancuran hati, tetapi di dalam Tuhan diberikan pemulihan dan Dia memulihkan orang lain juga. Ya, ertina nampati kalak si deban, nehken keleng ate Kristus man kalak si deban, seh maka kalak si deban si lit i bas kiniseran pe tersampati. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, amin melala pe mungkin tantangen kegeluhen si ialaken kita i tengah-tengah keluarga, ya, i tengah-tengah jabunta. Tek kita, kepentaren si ibereken Dibata man banta, mabai kita meteh kai si harus silakoken. Perencanaan-perencanaan apa yang kita lakukan, strategi apa yang kita lakukan untuk menghadapi setiap masalah yang sedang kita hadapi. Dan nasihat-nasihat dari orang lain, ya, membantu kita untuk menentukan apa yang hendak kita lakukan sehingga beroleh kemenangan. Bagaimana di ibas jabu. Jadi ada teman sharing juga, lit teman si deban si banci nampati kita i bas ngalaken kiniseran, dan tentu saja ernalem man Tuhan i bas ngalaken kiniseran itu adalah hal yang utama. Ernalem man Tuhan i bas ngalaken kiniseran itu jadi hal yang utama yang harus kita andalkan dalam menghadapi setiap persoalan di tengah keluarga, sabap Ia me si mereken kepentaren ras pengertin e i bas kegeluhenta. Seh maka ngasup kita ngalaken erbage kiniseran i bas jabunta. Alu bage senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari kita kerina jabu-jabu si erkiniteken man Tuhan, segelah jadi jabu si dem kepentaren, jadilah jabu si dem kepentaren ras pengertin. Tentu saja i tengah jabu e, lit kinirsadan ukur i bas ngorati Kata Dibata, i tengah jabu e, lit kesadan ukur i bas ersembah man Tuhan, i tengah jabu e, lit sharing dalam keluarga yang tentu itu kita dapatkan dalam ibadah keluarga. Mari enda banci silakoken, janah jadilah kita jadi jabu si dem kepentaren ras pengertin. Tuhan masu-masu kita, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo idengkehken kami, ngajari kami kerina tetap setia ernalem man Tuhan, janah jabu kami pe jadi jabu si dem kepentaren ras pengertin si rehna i bas Tuhan nari. Bujur isehken kami man baNdu, Bapa, pengasup kami ngelakoken Kata Dibata enda. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, alu mehamat mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Genduari sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta e me Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung si endesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 15, bagin si pemena ras peduaken. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, sabap i bas pengkawali Tuhan ngasup kami ndalani kegeluhen kami. Amin gia si la bagi ukur kami si igejapken kami, Tuhan. Tetap kami itatang-tatangNdu, Tuhan. Tetap kami ipegegehiNdu, seh maka ngasup kami ndalanisa kerina erkiteken perkuah ate Tuhan. Isehken kami bujur man baNdu, o Bapa. Bapa si dem alu perkuah ate, tanda pengataken bujur kami man Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen kami. Alokenlah persembahen kami enda, o Bapa, jadi persembahen si ngena ate Tuhan, janah banci ipakeken guna mendukung pelayanen i tengah gereja Tuhan. Bapa, ertoto kami, segelahna kerina orang tua, kerina jabu-jabu kalak si erkiniteken man Tuhan, ngasup tetap jadi usihen, dingen mereken pengajaren nandangi anak-anak i bas jabu. Pengajaren kerna erkiniteken man Tuhan, pengajaren kerna perbahanen si mehuli, pengajaren moralitas si mehuli, Bapa, pendidikan karakter, segelah maka anak-anak kami jadi anak-anak yang berkarakter Kristus, jadi anak-anak si terandalken, jadi anak-anak Tuhan si ngasup ngalaken erbage tantangen jaman genduari enda, si atena mabai anak-anak kami ndauh i bas Tuhan nari. Tuhan, sampatilah kami kerina orang tua, banci jadi usihen si mehuli nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu kami. Ajarilah kami kerina orang tua, nehken pendidiken si mehuli man anak-anak kami, pengajaren si mehuli. Ajarilah kami kerina orang tua, segelah arah kegeluhen kami teridah keleng ate Kristus man nterem jelma. Bujur Tuhan, tek kami Kesah Si Badia nampati kami. Bage pe anak-anak kami kerina, bahanlah maka jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan, anak-anak si mehamat man orang tua, anak-anak si erkeleng ate man orang tua. Anak-anak kami pe mereken waktuna guna nggit ercakap-cakap ras orang tua. Mungkin melala perbeben si igejapken anak-anak kami, Tuhan. Sampatilah anak-anak kami kerinana, tetap ernalem man Tuhan. Bage pe banci ercakap-cakap ras orang tua, ncakapken kerna kiniseran, tantangen kegeluhen si niadapi anak-anak kami. Janah kerina enda tek kami banci erdalan alu mehuli i tengah-tengah jabu kami i bas penampat Kesah Si Badia. Alu litna kami erbahan kebaktin i bas jabu-jabu kami pe, Tuhan, tek kami i je pe banci jadi sarana kami ercakap-cakap subuk antara orang tua bage pe ras anak-anak, bage pe ersembah man Tuhan saja. Segelah jabu kami jadi jabu si tetap dem kepentaren ras pengertin si rehna i bas Tuhan nari. Itotoken kami pe, o Bapa kami si ni Surga, tuan rumah i bas berngi si sendah e me kap sektor Narogong. Kam si masu-masu kerina anggota PJJ sektor Narogong. Bereken Tuhan kesehaten, kejuah-juahen. Bage pe Bapa, Kam si masu-masu kerina serayan sektor Narogong, pengurus PJJ, pengurus Moria, Mamre, kategorial si tengah sektor enda, gelah tetap ersada ukur i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Ngawan ni perpulungen anggota sektor Narogong pe sehat mejuah-juah, pasu-pasu Tuhan i bas kerina usaha pendahinna. Bage pe Bapa, i bas wari si pepagi, e me kap tuan rumah sektor Rawalumbu, si ku gereja pe pagi sektor Rawalumbu, janah si debanna banci ngikutisa rumah nari. Pasu-pasu Tuhan pe segelahna i bas wari si pepagi pe berngi si peteluken. Pekan kebaktin keluarga kami erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Serayan Tuhan si ertugas i bas wari si pepagi, Kam si nampatisa, Kam si masu-masusa, i bas kerina persikapen si enggo ilakokenna, e me kap pertua kami, pertua Bapak Ian Surbakti, ras kerina tim pelayanen si melayani i bas wari si pepagi. Singetkenlah, o Tuhan, segelahna kerina banci ersikap alu mehuli guna ndahiken dahin-dahin Tuhan alu mbiar man Dibata saja. Bujur Bapa, isehken kami man bandu. Itotoken kami pe kerna cuaca keadaan kami masa genduari, si tuhu-tuhu la bersahabat pe ras kesehaten kami, Tuhan. Janah melala ka pe terjadi bencana alam i bas erbage-bage daerah. Tuhan, mekuah min atendu, sampatindu kami kerina, segelahna banci tetap kami pe jagai kelestarian alam lingkungen ingan kami tading, segelahna sehat-sehat mejuah-juah kami kerina. Si jadi korban bencana alam pe, Tuhan, sampatindu, segelahna tetap ia setia ernalem man Tuhan. Si lit i bas kecedan ate, Tuhan si mpegegehisa, si ngapulisa. Si lit i bas keadaan sakit, Tuhan sampati, segelah meter malem i bas kuasa Tuhan Jesus. Ajari kami kerina warga negara Indonesia enda, banci njagai alam semesta ingan kami tading enda alu mehuli, Tuhan. Segelahna tetap sehat-sehat, mejuah-juah kami kerina i teruh perkuah atendu. Tuhan, itotoken kami pe terkhusus kerna orang tua kami, Tigan Nesa, si sangana sakit i Rumah Sakit Elisabeth, sangana i bas keadaan krisis. Tuhan, Kam si nampatisa orang tua kami enda. Pegegehindu ia, Tuhan, segelahna megegeh pengarapen kami, kuasandu icidahken Kam, Tuhan, mereken kemalemen nandangi orang tua kami enda. Tapi tek kami maka i bas kerina enda, Tuhan, sura-sura Tuhan si mehuli si jadi, tapi pengarapen kami si mbagesna, orang tua kami enda sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan saja. Bage pe Bapa, itotoken kami kerna panitia Natal i tengah runggun kami enda. Segelah Tuhan si masu-masusa, mereken kinirsadan ukur i bas mempersiapken acara Natal runggun kami, seh maka tep-tep acara Natal si lakoken, subuk Natal Saitun, Natal KAKR, Natal runggun kami, kerinana erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Pasu-pasundu pe kerina serayan Tuhan i tengah runggun enda, pandita, pertua, diaken, segelahna tetap ersada ukur i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan, setia ndahikensa dahin-dahin Tuhan enda alu mehuli, alu mbiar man Tuhan. Bage pe kerina pengurus kategorial, pengurus PJJ, kami kerina ersada ukur i bas muji ras nembah Tuhan. Bage pe kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan si gejapken kami. Totoken kami pe anak-anak kami kerina Permata, segelahna tetap jadi anak si erkemalangen man Tuhan saja. Isi sangana ndarami pendahin, jumpa pendahin si sentudu ras sura-sura Tuhan, si enggo erdahin tutus atena kerina ndahiken pendahinna, si enggo arusna jumpa teman geluh, jumpa teman geluh si erkiniteken man Tuhan saja. Anak-anak kami kerinana pe Tuhan, Tuhan tetap si nemanisa. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng atendu si gejapken kami. Idalani kami me kegeluhen kami tep-tep wari. Pengarapen kami Tuhan tetap nemani kami. I bas kebaktin pekan keluarga wari si peteluken pagi pe erteremna ka kami pulung lako ngorati kata Dibata i tengah jabu kami. Bujur Tuhan, endam pertoton syafaat kami, bage pe persembahen si enggo isehken kami man bandu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata kap ulu kepentaren. Erpadan kami, Tuhan, mindo kepentaren bas Kam nari, ipakeken kami guna kiniulin jabu kami. Kepentaren Dibata mahanca kerina anggota jabu ndatken pengertin. Erpadan kami, Tuhan, ndatken pengertin pemereNdu gelah sikap jabu kami. Sipuji Tuhan si enggo mereken kepentaren ras pengertin bas geluhta. I bas Kitab Ende-enden nomor 290 bagin si pemena ras peduaken. Mari genduari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Man bandu perpulungen enggo banci kam kundul. Puji Tuhan, kebaktin Pekan Keluarga wari peduaken i bas berngi enda enggo erdalan alu mehuli. Dage mari situtup alu pertoton i bas kita ndungi kebaktinta i bas berngi enda, ras kita ertoto. Ersimulih Tuhan, kami ngataken bujur man bandu Bapa, i ja i bas kami mbenaken Pekan Kebaktin Keluarga wari peduaken enggo banci erdalan i tengah-tengah runggun gereja kami. Tuhan, ertoto kami kerna katandu si enggo isehken pendeta kami, i ja kami selaku jabu-jabu i bas tengah-tengah keluarga kami, gelah kami banci ndatken kepentaren ras pengertin si rehna i bas Kam nari, guna banci kami pentar, guna banci kami ndalani kegeluhen kami bagi si sentudu ate Tuhan saja. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna pendeta kami, Kam tetap si masu-masu pendeta kami enda, Tuhan. BerekenNdu kesehatan si sempurna man bana, Bapa, gelah arah kesehatan si idatkenna i bas Kam nari, Tuhan, banci ia ngelakoken pendahinna, terlebih-lebih ngelakoken pelayanan i tengah-tengah runggun kami enda. Kam si masu-masu naras bage pe anak-anak, Bapa, guna banci mendukung pendeta kami enda i bas ngelakoken pelayanan i tengah-tengah runggun kami. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami kerna pertua kami, Pertua Jesaya Bangun, si enggo menjadi liturgos i bas berngi enda. Kam tetap si masu-masu pertua kami enda sada keluarga, Tuhan. Pasu-pasuNdu i bas pendahin ras pelayanenna, Bapa, gelah i bas ia ngelakoken pendahin ras pelayanenna pe, Tuhan, terpuji gelar Tuhan. Man nora kami pe, Tuhan, Kam si masu-masu ia i bas pendahinna, gelah ia pe tetap, Tuhan, banci mendukung pertua kami enda i bas pelayanan si enggo ialoken pendeta kami, aloken pertua kami enda i bas Kam nari. Bage ka pe, Tuhan, ertoto kami man kerina ngawan-ngawan perpulungen Tuhan, baik kami si hadir i bas gereja enda, bage pe turang senina kami si i bas rumah masing-masing nari ngikuti Pekan Kebaktian Keluarga enda. Kam tetap si masu-masu kami kerina, Tuhan. BerekenNdu kesehaten man kami, Bapa. Pasu-pasuNdu kami, Tuhan, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bage ka pe, Tuhan, i bas istirahat kami berngi enda, Tuhan. Kam si nemani kami, Kam si njagai kami, gelah i bas berngi enda pe, Tuhan, banci kami istirahat alu tenang, janah i bas wari pepagi, Bapa, banci kami medak alu keadaan si sehat si rehna i bas Kam nari. Kentisik nari pe, Bapa, kami si pulung i bas gereja enda, mulih kami ku rumah kami masing-masing, Kam tetap si masu-masu kami, Tuhan, gelah banci kami jumpa ras kerina keluarga kami alu damai sejahtera si rehna i bas Kam nari. Alemindu kami, Tuhan, i bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda me sembah toto kami, Tuhan, reh kami man baNdu erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Jadi, ipersingeti kami sekali nari man banta kerina, i bas pagi wari peteluken kebaktin Pekan Keluarganta, si jadi tuan rumah sektor Rawalumbu, bage pe si pulung ku gereja pagi, kam kerina turang senina kami sektor Rawalumbu. Jadi enda momo tambahan man banta, selamat berngi si mehuli man banta kerina. Bujur. Hei!